नमः सर्वेभ्यः। अद्य परमलघुमञ्जूषायाः सप्तमः पाठः, मार्च् मासस्य 17 दिनाङ्कः। अद्य वयं शक्तिनिरूपणस्य किञ्चित् पुनरावर्तनं कृत्वा लक्षणाम् अधिकृत्य पठामः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। शिवन्नत्वा हि नागेशेनानिन्द्या परमालघुः वैयाकरणसिद्धान्तमञ्जूषैषा विरच्यते। मञ्जूषायां प्रथमं प्रकरणं शक्तिनिरूपणम् अस्माभिः अधीतं। किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः। तत्र केचन प्रश्नाः सन्ति। प्रश्नानाम् आधारेण प्रकरणे अधीतानां विषयाणां पुनर्मथनं कर्तुं शक्नुमः। स्फोटप्रभेदाः के, तत्र कस्य मुख्यत्वं? ये वक्तुमिच्छन्ति कृपया हस्तमुन्नयन्तु। Please use the hand button to raise your hand so that you can tell. You can give your answers in Sanskrit or English. It is okay if it is not fully correct, just for me to know to what extent you have been able to understand the things. Okay, so it is fine. It's not any test or anything. It's just an interactive thing. Yeah. स्फोटप्रभेदाः के, तत्र कः स्फोटः मुख्यः इति प्रथमः प्रश्नः। Why am I not able to unmute anybody? I'm sorry, just a moment. हाँ, पद्मावती। वर्णपद वाक्यभेदाः स्फोटस्य तत्र तावदेव वा? अग्रे पुनः प्रभेदः न श्रूयते। जातिव्यक्तिप्रभेदेन षड्धा अखण्ड पदस्फोटः अखण्ड वाक्यस्फोटः इति तेषु वाक्यस्फोटः मुख्यः। एवं धन्यवादाः। अष्टविधाः स्फोटाः सन्ति। वर्णपदवाक्य इति त्रिषु प्रत्येकं जातिस्फोटः व्यक्तिस्फोटः, अर्थात् वर्णव्यक्तिस्फोटः वर्णजातिस्फोटः, पदव्यक्तिस्फोटः पदजातिस्फोटः, वाक्यव्यक्तिस्फोटः वाक्यजातिस्फोटः इति षट् प्रभेदाः। तैः सह अखण्डपदस्फोटः अखण्डवाक्यस्फोटः इति आहत्य अष्टौ स्फोटाः परिगणिताः सन्ति। तेषु वाक्यस्फोटः मुख्यः। वस्तुतः वाक्यस्फोटः एव सत्यः. So it is the only real spota. The others are still considered for various purposes. अग्रिमः प्रश्नः, वर्णस्फोटो नाम कः? सः वास्तविकः उत काल्पनिकः? So what do we mean by varnaspota? Is it real or imagined? Okay. शांताराम महोदय।
Are you speaking? I cannot hear you. This some thing. Anybody else? What is Varnaspota? Vijayalakshmi. काल्पनिकः काल्पनिकः. वर्णस्फोटः नाम कः? प्रकृतिप्रत्ययविभागाः निपाताः उपसर्गाः सर्वेपि काल्पनिकः। वर्णस्फोटः इति पदस्य कः अर्थः? पदस्फोटः। तर्हि कः भेदः वर्णस्फोटस्य पदस्फोटस्य? वाक्यस्य अवयवः पदम् पद वर्णसमूहः किन्तु सत्यं पदः वर्णसमूहः इत्युक्ते वर्णानां नाम अक्षराणां समूहः इत्युच्यते किन्तु वर्णस्फोटशब्देन किम् अभिप्रैति इति चिन्तनाति पश्यामः। अन्ये केऽपि प्रकृतिप्रत्ययादयः काल्पनिका एव। प्रकृतिप्रत्ययाः वर्णपदेन अत्र वर्णस्फोटः इत्यत्र वर्णशब्देन अक्षराणि न उच्यन्ते। प्रकृतिप्रत्ययाः तत्तदर्थवाचकाः इति वर्णस्फोटः। पदस्फोटः इत्युक्ते पदम् अर्थं बोधयति। So पदस्फोट means that the pada as a whole expresses a meaning, whereas varnaspota means the divisions within the pada, which is the prakriti and pratyaya. They convey their own meanings. Prakriti pratyayaha tattadarthavachakaha ityarthaha सतु काल्पनिक एव वस्तुतः प्रकृति शास्त्रीय प्रक्रिया निर्वाहाय सत्यं शास्त्रीय प्रक्रिया निर्वाहार्थः वर्णस्फोटः वाक्यान्व्याख्यानस्य सुलभतया असाध्यत्वात् since even though we finally say that it is the vakya which conveys a meaning, we cannot analyze a vakya easily, so that is why we divide vakya into pada and pada into varna. So varna here means prakriti and pratyaya. प्रकृत्या कश्चन अर्थः बुध्यते प्रत्ययेन अपरः अर्थः बुध्यते यथा पाचकः इति पदं तत्र पच धातुना पाकार्थः बुध्यते ति अक इति नूल् प्रत्ययेन कर्ता बुध्यते इति सः वर्णस्फोटः सः काल्पनिकः शास्त्रकृत् कल्पितः so it is the meanings of the prakritis and pratyayas are given by Shastrakara and it is purely for the purpose of Anvakhyana, that is Shastra Prakriya Nirvaharthameva. Because even a person who does not know Vyakarana will not know what is Pachadhatu or what is Nul Pratyaya. But he will understand Pachaka. Padasya avagamanam bhavati, kintu tatra prakriti pratyayanam avagamanam na bhavati. Ataha varnasphotaha kalpanikaha. अखंड वाक्य स्फोटः एव तत्वम् इत्युक्तम्. It is actually only the अखंड वाक्य which is वाचकम् इत्येव परमसिद्धान्तः. अखण्डं यद्वाक्यं तेन अर्थः बुध्यते इति. तर्हि अन्ये स्फोटाः किमर्थाः? So why do we have the other 7 kinds of स्फोटास्? अन्ये स्फोटाः किमर्थाः? Yes. Namaste. Yeah, I'm trying to, I'll try. This is because it is not possible to have Sakti Graha on each different statements, Vakyas, and therefore in order to make that possible, these other sphotas are conceived. Correct. Yes. So, Vakyanam Anantyat Vakya Shakti Grahasya Asambhavat. So, to understand each sentence separately is difficult. Atayeva Upayaha, they are all means. Upaya Pratipatyarthaha, Upayaha, Avyavasthitaha. So, to understand the final truth or Upaya, we have several means, which is Upayas, endless means. So, the other kinds are all that. So they are not actually real. So asatye vartmani sthitva tatas satyam samihate.
उपाया शिक्षमाणानां बालानाम् उपलालनाः असत्ये वर्त्मनि स्थित्वा ततः सत्यं समीहते. So all these upayas are for understanding of balas. Balas need not be children as it is, but those who are learning. Okay, so they are like steps to help you reach a higher truth. Okay, so without the steps it might be difficult to reach that the actual truth, and they are asatye vartmani sthitva. Even though they are all not true, satyam samihate, they will lead towards the truth. Okay, tadartham अन्ये स्फोटाः कल्पिताः. अस्तु, प्रमाणानि कानि, कीदृशस्य शब्दस्य प्रामाण्यम्? Bhanuprakash Mahoday. There are 4 pramanas according to Nayayikas. Pratyakshamana, Upmana and Shabda Veda. In the Vyakarana Shastra, we take care of only the Shabda Pramana because others already are not the part of Vyakarana. We don't discuss the others. I mean, we do accept. Don't discuss them in we Vyakarana. don't. Yeah. And Aptavacham Pramanam. आप्तवाक्यरूपः शब्दः प्रमाणम्. अतः प्रत्यक्ष अनुमान उपमान शब्दाः प्रमाणानि. So 4 means to knowledge according to the Nyaya Shastra, and of those shabda is pramana. Shabdah jnane karanam. सोऽपि सर्वस्यापि शब्दस्य प्रामाण्यं नाङ्गीक्रियते. आप्तवाक्यरूपः शब्दः. आप्तश्च यथार्थवक्ता. निश्चितज्ञानवान्, अनुभववशात् निश्चितज्ञानवान्, रागादिवशादपि न अन्यथावादी. यथार्थवक्ता सः आप्तः. तादृशस्य आप्तस्य वाक्यं यः शब्दः तदेव प्रमाणम् इति स्वीक्रियते. शब्दप्रमाणेन यज्ञानं जायते सः शाब्दबोधः इत्युच्यते. शाब्दबोधे कः हेतुः? So how do we have shabdabodha? What are the factors which are essential for shabdabodha to occur? Sheila? नमस्कार. वृत्तिज्ञानेन शब्दबोधः जायते. सत्यं. सो वृत्तिज्ञानं, वृत्तिविशिष्टज्ञानं, तद्धर्मावच्छिन्न विषयकशाब्दबुद्धित्वावच्छिन्नं प्रति तद्धर्मावच्छिन्ननिरूपितवृत्तिविशिष्टज्ञानं हेतुः. So it is the वृत्तिज्ञान which helps in shabdabodha. Okay, so tatra वृत्तिविशिष्टज्ञानं, ज्ञाने वृत्तिवैशिष्ट्यं द्विविधम् इत्युच्यते. एकः स्वविषयक उद्बुद्धसंस्कारः, द्वितीयः स्व आश्रयभूतस्य पदस्य ज्ञानं. So when there is vritti is pada-padartha jnana. So it should be samskara, not jnana. That is the first time you cannot have shabda bodha. So anyena kenachit pramanena shaktigrahe jate tasyaha shaktehe samskarah yatra udbuddhah asti padasya cha jnanam vidyate तत्र शाब्दबोधः भवति इति प्रतिपादितम्. अतः एव अगृहीतवृत्तिकस्य शाब्दबोधो न भवति. He who has not grasped the वृत्ति, that is अस्य शब्दस्य अस्मिन् अर्थे शक्तिः इति शक्तिग्रहः यस्य न जातः तस्य शाब्दबोधो न भवति. विस्मृतवृत्तिकस्य कदाचित् शक्तिग्रहः अभूत् पुनश्च विस्मृतं, तथापि शाब्दबोधः न भवति. नापि तत्पदम् अजानतः. पदस्य ज्ञानं नास्ति चेदपि शाब्दबोधः न भवति. किञ्च तद्धर्मावच्छिन्नत्वम् उभयत्र अपेक्षितम्. कः धर्मः? What is the identifying attribute which recognizes a word? यथा गुड इति शब्दः यत्र उच्यते तत्र गुडत्वावच्छिन्नः गुडः गुडशब्दवाच्यः इत्येव बोधः. So you're identifying that substance as belonging to a class called guda, gudatva, which possesses the attributes of gudatva. Okay. तत्र माधुर्यस्य बोधः, माधुर्यप्रकारकः बोधः, मधुरत्वावच्छिन्नः गुडः इति बोधः शब्दात् न भवति. So by hearing the word guda, you will not
get the understanding of sweetness. Okay, gudaha ityukte gudatvaavachchinnah gudaha iti bodhah bhavati. Anyesham bodhah prakarantarena bhavitum arhati. We associate jaggery with sweetness because of other pramanas and not because of shabda bodha. अतः आकाशस्य वा जनकस्य चैत्रस्य वा बोधः न भवति शाब्द बोधे तद्धर्मावच्छिन्न विषयक शाब्द बुद्धित्वावच्छिन्नं प्रति तद्धर्मावच्छिन्न निरूपित वृत्ति विशिष्ट ज्ञानं हेतुः ये अद्धर्माश्रितत्वेन शक्तिग्रहः अथवा वृत्तिग्रहः तद्धर्माश्रितत्वेनैव शाब्दबोधः भवति इति प्रतिपादितम् तार्किकमते शक्तिः वृत्तिः त्रिधा शक्तिः लक्षणा व्यञ्जना तत्र शक्तिः तार्किकमते शक्तिः नाम का What is the take of Tarkikas on Shakti? Mridula? तार्किकमते शक्तिः संकेतः किं रूपः किं रूपा शक्तिः किं रूपः संकेतः संकेतः संबन्धः what is it, what is that मूलतः किं वदन्ति शक्तिः नाम ईश्वरेच्छा स्वेव संकेतः संबन्धः किन्तु ईश्वरेच्छा अस्मात् शब्दात् अयमर्थो बोद्धव्यः इति इत्येवं रूपः ईश्वरेच्छा एव शक्तिः इति ते वदन्ति शक्तिः एव संकेतः स एव सम्बन्धः इति तार्किकाणां मतम् किमर्थं न ईश्वरेच्छा शक्तिः कुतः न सम्भवति तत्तु निराक्रियते नागेशभट्टेन किमर्थं why can we not accept that Ishwarecha is Shakti? Yes. I think Ishwarecha cannot be thought of as a sambandha because there is no vritti niyamaka tatra vishishta buddhi niyamakatvam nasti iti kritva tatra Ishwarecha shakti na bhavati iti vaiyakarणानां चिन्तनम् सम्बन्धः शक्तिः नाम सम्बन्धः पदपदार्थयोः सम्बन्धः सम्बन्धश्च द्विष्ठ सम्बन्धिद्वय भिन्नत्वे सति द्विष्टत्वे सति आश्रयतया विशिष्टबुद्धिनियामकः तादृशः एव सम्बन्धः इच्छायां तु तन्नास्ति घटशब्दः इच्छावान् अथवा घटपदार्थः इच्छावान् इति द्विष्ठत्वं नास्ति विशिष्ट आश्रयतया विशिष्टबुद्धिनियामकत्वमपि नास्ति इत्यतः ईश्वरेच्छा शक्तिः न इच्छा इति शक्तिः भवितुं नार्हति तर्हि वैयाकरणमतानुगुणं शक्तिः नाम का what is Shakti according to Vaiyakaranas what is our take on Shakti Chadagopan सम्बन्धान्तरमेव शक्तिः इति न तु ईश्वरेच्छा न सम्बन्धान्तरम् एव शक्तिः तत्तु वाच्य भावसम्बन्धः यत् तत्र भवति तत् how it is seen because
of the sanketah, where the we use the pada when we have to actually, when we see the padartha, we immediately remember the pada. And when somebody utters the pada, we immediately remember the padartha. This type of adhyasa eva. Itaretara adhyasah. Sanketah. Itaretara adhyasa eva sanketah. Sanketa moolatvam tad sambandham jyotete. Yatahi, even if there is a lamp, aloka vastu satve sambandhe tad sati prakasyate. Tadvat, even for understanding the Shakti cannot be grasped immediately. Always by the effect. The energy cannot be visualized. Only the force will tell the energy. Like that. Only the effect will tell you that there is some force behind it. So by the effect is this. Idam ka etat itasra idam or etat pustakam, like that we say. At the same time, kaha nama pustakam, and then we will tell kin nama pustakam ityatra, we also tell the same answer. Etat pustakam iti. That the name is also pustakam, but the padartha also pustakam. So like that it becomes. That is the sanketa shakti. Correct. So Vaiyakarana mate bhinnaha padarthaha. So what the Tarkikas say, Shaktihi saiva sanketaha sambandhaha asmabhihi parthakyam pradarsyate. Shaktihi padapadarthayo sambandhaha vachyavachaka bhava paraparyayah. So Shakti is a sambandha which links pada and padartha, also called as vachyavachaka bhava. So it is that which helps, says that okay, this artha is conveyed by this pada, or this pada is conveyed by this artha. So there is this sambandha which brings the pada and padartha together, that is Shakti. किंतु शक्तेः साक्षात् दर्शनम् अथवा अवगमनं न भवति. संकेतः इतरेतर अध्यासः तन्मूलकं तादात्म्यम्. यथा तेन उक्तं कश्चित् घटं पश्यति, अयं कः इति पृष्टे घटः इति उत्तरम्. किं नाम कः अयं, व्हाट इज इट कॉल्ड इत्यस्यापि घटः इत्येव उत्तरम्. सो पदार्थस्य विषये अर्थविषयकस्य प्रश्नस्य शब्दविषयकस्य च प्रश्नस्य एकमेव उत्तरं व्यवहारे दृश्यते. इदमेव तादात्म्यं, शब्दार्थयोः तादात्म्यम्. अत एव सर्वत्र व्यवहारः अर्थं वदति, शब्दं वदति इत्यादि. शब्दस्य उच्चारणरूपः धर्मः संभवति, अर्थस्य तु न संभवति, किन्तु अर्थे अपि शब्दधर्मः आरोप्यते. एवं ओमित्येकाक्षरं ब्रह्म, ओम इति पदं, तस्य अर्थः ब्रह्म इत्युच्यते. शब्दार्थयोः समानाधिकरण्येन व्यवहारः. एतेन शब्दार्थयोः तादात्म्यं बोध्यते, तादात्म्यरूपः सम्बन्धः अस्ति. तत्र कारणम् इतरेतर अध्यासः. किमर्थं तादात्म्यम् इत्युच्यते, इतरेतर अध्यासः, एकस्मिन् अन्यधर्मारोपः अस्ति, अतः तादात्म्यरूपः सम्बन्धः अस्ति. यत्र एतादृशः तादात्म्यसम्बन्धः अस्ति तत्र शाब्दबोधः अस्माकं कार्यं. सेड् साक्षात् शक्तेः प्रतीतिः न भवति, कार्यं नाम शाब्दबोधः. अस्मात् एकं घटः इति शब्दं यदा शृणुमः तदा पदार्थस्य बोधः भवति, तत्तु कार्यं. किमर्थं भवति, तत्र तादात्म्यम् अस्ति घटस्य, घटशब्दस्य, घटपदार्थस्य च. तेन अस्माभिः शक्तिः अनुगम्यते. उपकारस्य यत्र अस्ति धर्मस्तत्र अनुगम्यते. शक्तीनामप्यसौ शक्तिः इति भर्तृहरिणा अप्युक्तम्. एवञ्च पदपदार्थयोः सम्बन्धान्तरं शक्तिः वाच्यवाचकभावः एव शक्तिः. तद्ग्राहकं शक्तिग्राहकम् इतरेतर अध्यासः, तन्मूलकं तादात्म्यं सम्बन्धः. तादात्म्य संबंधे सति शब्दार्थयोः तादात्म्यात् शाब्दबोधः जायते इति वैयाकरण सिद्धान्तः.
शब्दार्थयोः तादात्म्यं निरूपयत. The same thing which we discussed right now. So we see व्यवहार कः इति अर्थविषयके प्रश्ने, किं नाम कः इति शब्दविषयके प्रश्ने समानम् उत्तरम्. एवञ्च व्यवहारः वृद्धिरादैच्, वृद्धिपदम् आदैच् इति अर्थः समानाधिकरण्येन व्यवहारः इत्यादिभिः शब्दार्थयोः तादात्म्यं बुध्यते. बौद्धः पदार्थः नाम कः, किमर्थम् अङ्गीकर्तव्यः. So what is Bauddha Padartha? Why should we accept the existence of Bauddha Padartha? Anybody wants to try this? Ritumbara, maybe you should. You have not tried anything. Anybody else? Shantaram. बुद्धिदेशस्थः पदार्थः, बुद्धिदेशस्थः पदार्थः एव बौद्धः. श्रूयते वा? श्रूयते श्रूयते, वदतु. किमर्थं बौद्धपदार्थः? यः पदार्थः बुद्धिदेशस्थः स एव बौद्धः इति ज्ञेयः. किमर्थं बौद्धपदार्थस्य अङ्गीकारः क्रियते? Why do we accept the existence of Bauddha Padartha? यतोहि अनयोरेव तादात्म्यं, तस्मात्. अनयोरेव तादात्म्यम् इति उच्यते. If there is a Bauddha Padartha, then we can say there is a तादात्म्य. किन्तु Bauddha Padarthः अस्ति इति किमर्थं स्वीकरणीयम्? Okay, let's say there is no Bauddha Padartha. That the actual artha is only that which exists. There is no Bauddha Padartha. What happens? So, why not? यत् पदं न पूर्वं श्रुतं तस्य अनुपपत्तिः इति. न, यदि पदं पूर्वं न श्रुतं तर्हि तस्य बोधः न भवत्येव. See, that we have already discussed in Shakti Graha or Shabda Bodha. So for Shabda Bodha, for us to understand a word, it is accepted that you already know the word and you already know the meaning. That is, there has been Shakti Graha. So if there has been no earlier Shakti Graha, or if you don't know the word, there is no Shabda Bodha. Bhanu Prakash, good morning, ma'am. I think the answer could be that in Vastu Shunyaha also we can use the word. Vastu Shunyaha, there are words which refer to Padarthas. I mean, there are words which are... Yes, sir. Yes, yes. Right, go ahead. You told that beautiful sloka, Yasha Vandhya Suto Yati Kapushka Pushpa Kodashekaraha, Kurmachi Khilajaya Snataha Shishana Dharmdaraha, like that. These are not really found, these are not Padarthas, but we can understand something out of that with the Buddhi. Yes. So we find that, I mean, it's very, very vastly used because not all words in a language represent real objects. Okay. So there are many words in all languages. So when we talk of things which may not exist, there are imaginary things. So imaginary, as I said, there are many things which we create out of our imagination for which there is no actual object. So if we say that Padartha is always a real object, then we cannot understand words for which there is no real object. So as in that shloka, say Vandhya Sutaha, the son of a Vandhya. So if she is Vandhya, there cannot be a son. If there is a son, she cannot be a Vandhya. So there cannot be anything called Vandhya Suta. Or Shashashringam, there is no horn for a rabbit.
So still we do understand the word Shashashrangam. So that is because Bauddha Padartha, the Padartha exists in our mind. So when we hear Shasha, we know it is a hair. Shrunga is a horn. So even though the real hair may not have horns, we can imagine a hair with horns. There is nothing which prevents our buddhi from doing so. Even knowing that the horn does not exist. See, that is the difference. Tarkikaihi kimichyate bhramaha ityuchyate. But it is not Brahma, because knowing that a hair does not have horns, we can still imagine Shashashranga. That is the power of the buddhi. Shabdajnananupati vastushunyah vikalpaha. So vastutah bahya padarthasya abhave api shabdajnanamatreణ buddhau kaschid अनुपतति स एव बौद्ध पदार्थः इति अंगीक्रियते एतादृशेषु पदेषु स एव अंगीकर्तव्यः. So for those which do not have an external padartha, we have to take Bauddha padartha. So what do we do? For all words there is a Bauddha padartha. So whether there is a real ghata outside or not, the moment I hear ghata, there is something which flashes in the mind. So this understanding is actually in the mind. So the padartha is also there. So तादृशस्य बौद्ध पदार्थस्यैव तादात्म्यम् अस्माभिः स्वीक्रियते. अतएव वस्तुतः पदार्थे ये धर्माः, यथा गुडशब्दे गुडपदार्थे माधुर्यम् अस्ति, वह्नि पदार्थे दाहकत्वम् अस्ति, बौद्ध पदार्थे न भवति. So the actual properties of the bahya padartha, like sweetness or the power to burn or anything, is not there in the Bauddha padartha. That is why shabdarthayoh tadatmye api गुड शब्द उच्चारणेन माधुर्यस्य आस्वादः न भवति, एवं वह्नि शब्दस्य उच्चारणेन दाहः न भवति इत्यादि अस्माभिः समाधीयते. वस्तुतः बौद्ध पदार्थः अंगीकर्तव्यः, because without it we cannot explain the understanding of words for which there is no actual padartha. अपि च तादृशानां पदानां पदत्वमेव न स्यात्. यदि अर्थत्वं नास्ति तर्हि शशशृङ्ग इति पदं प्रातिपदिकं न भवति. यदि प्रातिपदिकं न तर्हि सुआद्युत्पत्तिः न भवति, पदत्वं न सिद्ध्यति, प्रयोगः न शक्यते. So we can neither use the word nor understand the word for which there is no bahya padartha. So that is why we accept Bauddha padartha for all cases. Okay. अपभ्रंशेषु शक्तिः अस्ति उत न विचारयत. So do we have shakti in apabhramshas or not, according to Vaiyakarnas? According to the Vaiyakarnas, apabhamseshu api shakti asti. That is because those who do not know the sadhu sabda, even with the apabhamsa, there is arthavagamanam. Correct. So तार्किक मते अपभ्रंशेषु शक्तिः नास्ति. तार्किकाः नाङ्गीकुर्वन्ति. साधु शब्देषु एव शक्तिः इति अङ्गीकुर्वन्ति. यतोहि तन्मते ईश्वरेच्छा, ईश्वरस्तु साधु शब्दानामेव अर्थबोधकत्वं संकेतितवान् इति कारणेन साधुशब्देष्वेव शक्तिम् अङ्गीकुर्वन्ति तार्किकाः. वैयाकरणास्तु अपभ्रंशेष्वपि शक्तिः अस्ति, अत एव अर्थावगमः भवति. निश्चयरूपेण अर्थावगमः, न तु साधुस्मरणपूर्वकं न वा भ्रमज्ञानं. वस्तुतः साधुशब्दश्रवणे यथा शाब्दबोधः भवति, एवमपि अपशब्दश्रवणेनापि शाब्दबोधः भवति. समानायाम् अर्थावगतौ शब्दैश्च अपशब्दैश्च शास्त्रेण धर्मनियमः, किन्तु साधुशब्दप्रयोगे एव धर्मः अथवा अभ्युदयः इति वैयाकरणानां मतम्. शक्तिः कतिधा? How many types of shakti do we have? Examples. Yes, Ratambara. There are 3 types of Shakti. Rudhi, Yogaha, Yoga Rudhi iti. Prathamam Rudhi. Rudhi is when we understand a word
with just hearing the word without having to divide its prakriti pratyay, without making any prakriti pratyay vibhagaha. For example, in case of no puraha or manihi, there's no prakriti pratyay vibhagaha. We just understand the word by hearing the word. In case of yogaha, we understand the word through its prakriti pratyay vibhagaha. For example, when we say the word pachakaha, and in the third case, yoga rudihi, a single word will have both yogaha and rudihi. Like pankajaha, we say pankaj jayate iti. We understand when we say pankaj jayate also, and it has both yogaha and rudihi operating together to give a single meaning. So because in pankajam, pankaj jayate iti pankajam iti yogarthaha asti, that which is born from panka, but not everything born from panka is called pankaja. So once we understand the yogartha, which is pankaj jayate, there are still several padarthas which could qualify for pankaja. Okay, so there are several things which are born there, but of all those, now Rudhi operates and says it is only the lotus and nothing else which is called pankaja. So we have yoga and Rudhi operating together to give a single meaning. So pankajam will always mean lotus. We do not call an insect which is born in panka as pankajam. Why? Because even though the yogartha holds, Rudhi will not allow it. Okay, and that is why we call it as yoga rudhi. Yoga rudhyoho samavayena avayavartha vishishta rudhi samudaya shaktya yatra arthaha buddhyate sa yoga rudhihi. Yeah. So shaktihi trividha, yogaha rudhihi, yoga rudhihi. Yes. And there is one more case called yogya rudhihi, right? Yogya rudhihi. It is not yoga rudhi. Yogika rudham padam, another kind of word called yogika rudham. Yogika rudham, in which a single word will have two meanings. For example, if we take ashvaha, it means horse, and also shala. Ashwagandha. No. Ashwagandha. It means a plant and also means a horse shed. Vajishala. Horse. So that in is this case, it is, the word is called Yogika Rudham, but that is not a separate Shakti there. When Rudhi operates, the word Ashwagandha will mean a plant, a particular plant. Whereas when yoga operates, we say Ashwasya Gandhaha, so that in which there is the scent of horses, which is a shed, horse shed. Ataha yogena ashwashalayaha bodhaha bhavati, rudhya oshadhi visheshasya bodhaha bhavati. So there they do not operate together. Okay. So Shakti gives a different meaning, or rather Rudhi gives a different meaning and yoga gives another meaning. So based on context, we take either of these. So mostly we take Rudhi because yoga drudhir baliyasi iti nyayah. So etadrisheshu shabdeshu prayena rudhyarthasyaiva bhanam bhavati. कदाचित् तात्पर्यविशेषात् योगार्थस्यापि भानं भवति. In case of yoga rudhi, it is a separate shakti because it is like both of them operating together. You cannot separate yoga and rudhi there. So together they bring out a particular meaning. So that is called yoga rudhi. So rudhihi yogaha yoga rudhihi iti tridha shaktihi. So, नानार्थकेषु शब्देषु शक्तिनियमनोपायाः के. So examples on how in wherever a word has multiple meanings, how do we decide on a particular meaning? What are the ways? So we saw this sanyogo viprayogascha. So there are several ones. So examples you will have to know. So if you think on the basis of these questions, you should be able to understand the Shakti Prakaranam better. Do you have any questions in Shakti Prakarana? Any doubts or anything to be discussed? Yes.
Ma'am, I have just one question. Can you just explain how the bhumau pankajam utpannam kalahara kairava mukteshvepi pankajeshu ityadi? There, does it come under yogic rudha or is it continuing the expression of yoga rudha? See, the word pankaja, we do not normally consider it as yogika rudha. It is yoga rudhi because normally 99% of the times it is yoga rudhi. By yoga rudhi, we always have the meaning of lotus. Okay? But there are instances where kevalasya yogarthasya kevalasya rudhyarthasya va bhanam. So when we take it in the context of bhumau pankajam utpannam, then we take it as only rudhi. So there the word pankaja is only rudha as a lotus. So we do not take the yogartha into consideration at all. Okay, so like I said, whether it is mukha pankajam, so we do not say that the mukha was born in panka. Okay, so it is like a lotus. So we take only the rudhyartha. So in this context, it is only through rudhi that we understand pankaja. Whereas when we say kalhara kairava mukheshvapi pankajeshu, so there it is not lotus because we are talking about different kinds of flowers. So there we take only yoga and we do not consider rudhi. So tatra pankaja shabdaha yogikaha natu rudhaha. But in all normal contexts where we use pankaja, it is a yoga rudha shabda. Okay, which is both the yoga and rudhi combined to give the meaning of pankaja. Okay, but yogika rudham is different, so it has two separate meanings at all, totally different, which are not related to each other. Okay. Mridula? पंकजनि कर्तृ इत्यत्र विग्रहः पंकजनि कर्तृ इति वा? जनिकर्तुः प्रकृतिः इत्यनेन तत्र अपादानत्वम्, अतः पंके जनिकर्ता. I mean, it is that which is born. जायते जनिकर्तृ, जनिः नाम जन्म, जन्मस्य कर्तृ यद् जायते तदेव. So पंकापादानकं जनिकर्तृ भवति तत्र प्रकृतिः. अस्तु. Any other questions? So before let's at least start Lakshana today. But before that, there's a small exercise. I'll upload this file. I mean, it's not fully ready, but I'll upload this file along with today's this one. So these are a small exercise on Shakti Prakarana. So there are no detailed questions. I mean, the essay type questions are all what are there in the PPT. So you can think over them. You can, if you want, you can write them down. If you want me to look through it, I will. But this exercise is all objective. Okay, so there will be first Suktam Uttaram Chinuta. So there is multiple options. So you have to choose the correct option. So there will be a few questions. I'll add a few more. Says Photo Nama Kaha. Dhvanihi Arthaha Arthavachaka Shabdaha Visphotanam. Eteshu Sphotaha Nama Kaha. Granthanusarena. So all questions according to the Grantha. Okay. So that is the one kind of question. The second, Etani Padani Vibhajata. Classify these words into Rudha, Yogika, Yoga Rudham or Yogika Rudham. What kind of a word is Kumbhakara? Is it Yogikam, Rudham, Yoga Rudham or Yogika Rudham? Okay, so these words. And the last one, Hari Shabdasya Kutra Shakti. The word Hari is an Anarthaka Shabda. It has several meanings. Okay, if you look up a dictionary, you will find it. So it means Vishnu, it means Indra, it means a horse, a lion, a monkey, and so on. So eteshu prayogeshu, there are several vakyas given. Tasmin prayoge harishabdasya kaha arthaha katham nyayate. So we studied the sanyoga, viprayoga, etc. So which of those can we use to determine that hari means this in this particular context? Okay. So what is the meaning and how do we determine that meaning based on that shlokas, sanyogo viprayogascha. Okay, so these will be the questions. So please work these out. We will discuss this in the next class. Okay, that is about Shakti. Lakshana. Dvitiya vrittihi. Vrittihi tridha Shaktihi Lakshana Vyanjana ityuktam.
ननु लक्षणा कः पदार्थः. So what is this lakshana इति चेत् अत्र तार्किकाः. So atrapi tarkikamatam adau uchyate prayena angikhriyate. So we do unlike Shakti, where we do not accept the तार्किका definition of Shakti. अत्र तु लक्षणायाः विषये यद्यदुच्यते तत् प्रायेण अङ्गीक्रियते, क्वचित् मतभेदः अस्ति. So there are only a few cases where there is matabheda shown. Swashakya sambandha lakshana. So what is lakshana? Swashakya sambandha. Swam nama padam. Tasya shakyaha arthaha. Tena saha sambandha. So it is a relation with the shakyartha. That is called lakshana. Okay, it is not the direct shakyartha itself. There is a shakyartha. तेन सह संबंधः यत्र भवति सा लक्षणा इत्युच्यते. अत्र अधः स्वपदेन लाक्षणिकत्वेन अभिमतं पदं ग्राह्यं. यत् पदं लाक्षणिकं यथा तथा हि. अत्रैव उदाहरणं दीयते. गंगायां घोषः इत्यत्र गंगायां घोषः इति लक्षणायाः प्रसिद्धम् उदाहरणम्. तत्र स्वं नाम गंगापदम्. स्वशक्य संबंधः लक्षणा इति लक्षणायाः लक्षणम्. So that is the definition of lakshana. तत्र स्वं नाम गंगापदम्. तच्छक्यः अर्थः कः? प्रवाहः. So what is the direct meaning of the word Ganga? It means the river, the pravaha. तच्छक्यः गंगापदशक्यः प्रवाहः अर्थः. तत्सम्बन्धेन किन्तु गंगायां घोषः इत्यत्र गंगा तीरे घोषः इत्यर्थः प्रतीयते. अतः स्वं गंगापदं तच्छक्यः प्रवाहः अर्थः तत्सम्बन्धेन तीरस्य उपस्थितिः. So related to that pravaha is the tira, associated with the pravaha. अतः तीरस्य उपस्थितिः. अत्र लक्षणा इत्युच्यते. गंगापदस्य लक्षणया तीरः अर्थः तीरम् इत्यर्थः प्रतीयते. So here the sambandha between Ganga and Tira is called lakshana. Ganga शब्दस्य प्रवाह रूप पदार्थेन सह शक्तिः सम्बन्धः. गंगा पदस्य तीरं तीर पदार्थेन सह लक्षणा सम्बन्धः. तत्र गंगा पदं लाक्षणिकम् इत्युच्यते. तीरम् इति लक्ष्यम् इत्युच्यते. So like we have shaktam padam shakyah arthah, atra lakshanikam padam lakshyah arthah, tayo sambandhah lakshana. So kasyachit padasya shakyarthena saha anyah kaschit sambandhah yada pratiyate sa eva lakshana. Atah atra tire shaktihi na kalpyate. So Ganga does not mean tira directly. कदापि गंगापदेन साक्षात् तीरम् इत्यर्थः न बुध्यते. अतः शक्तिः नास्ति. तत्सम्बन्धे तत्सम्बन्धिनि तीरे लक्षणा एव अङ्गीक्रियते. अस्तु तर्हि सर्वत्र यत्र भिन्नाः पदार्थाः सन्ति तत्र सर्वत्र एकः शक्यार्थः अन्ये सर्वे लाक्षणिकाः अर्थाः इति वदामः इति प्रश्नः. So can we do that? So the Ganga, it means only pravaha. The direct shakyartha is only pravaha. But we do understand tira by lakshana. Similarly, yatra yatra bahavaha pada arthaha santi, tatra sarvatra ekaha shakyarthaha अन्ये सर्वेपि लाक्षणिकार्थाः इति वक्तुं शक्यते वा इति चेत् न. So there are cases where a single word has shakti with different objects. यथा सैन्धवम्. सैन्धवादौ सैन्धव पदे लवण अश्वयोः परस्पर सम्बन्धाभावात् नानाशक्ति कल्पनम्. So it has two different meanings, lavana and ashva. Right? लवणम् इत्यपि अर्थः अस्ति, अश्वः इत्यप्यर्थः अस्ति. परस्पर सम्बन्धाभावात्, किन्तु परस्परं सम्बन्धः नास्ति. यथा गंगा शब्दस्य तीरस्य च, गंगा इति प्रवाहस्य तीरस्य च सम्बन्धः अस्ति, तथा लवणस्य अश्वस्य च परस्पर सम्बन्धः नास्ति. अतः नानाशक्ति कल्पनम्. सैन्धवपदस्य लवणे अपि शक्तिः अश्वे अपि शक्तिः इति नानाशक्तिः कल्प्यते. गंगायां घोषः इत्यत्र तु प्रवाहः शक्यार्थः, तीरम् इति लक्ष्यार्थः
न तु शक्यार्थः। यद्यपि लवणाश्वयोः संयोगोऽपि सम्भवति. There is one more argument. You say that there is no sambandha between lavana and ashva. Sanyoga sambandha shakyate. Kada yatra ashve nikshiptam lavanam. So you put some lavana on the ashva. So you put some salt on the horse. Sanyoga sambandha asti kila. Evancha paraspara sambandha bhavah katham iti chet. Yadyapi lavanashvayoho sanyogopi sambhavati. Yatra ashve nikshiptam lavanam. Tathapi निरंतर तत्संबंधस्यैव ग्रहण तात्पर्येण अर्थकथनम्. It is not a permanent sambandha. So नियमेन यत्र शक्यार्थस्य अन्यस्य च अर्थस्य सम्बन्धः बुध्यते तत्रैव लक्षणा. लवणस्य अश्वस्य संयोगसम्बन्धः कदाचित् भवति, प्रायेण न भवति. We do not associate लवण with अश्व compulsorily. अतः तत्र लक्षणा नास्ति. अपितु शक्तिः भिन्ना शक्तिः. लव सैन्धव शब्दस्य लवणे अपि शक्तिः, अश्वे अपि शक्तिः. घोष शब्दस्य कः अर्थः? घोषः आभीरपल्ली, village. Ghosha means a village of a cowherd village or something like that. It's just a village. Gangayam Ghoshaha. So for those who are not exposed, I mean, in studying the Shastra Granthas, the Gangayam Ghosha is such a frequent example that, well, we sometimes forget that, okay, it might not be understood by everybody. Gangayam Ghoshaha means a village on the banks of the Ganga. Gangayam iti saptami upayujyate. Arthat Ganga madhye Ghoshaha ityarthah pratiyate. Kintu Ganga nadyam pravahe Ghoshasya nama gramasya asambhavat. Since a grama cannot be situated within the river, tire lakshana. So that is why Gangayam Ghoshaha ityasya Ganga tire Ghoshaha ityarthah. It is on the banks of the Ganges, but still we express it as Gangayam Ghoshaha. Kim prayojanam ityukte Gangayaha shaitya pavanattvadayah gunaha. The attributes of the Ganga, such as the coolness or the sacredness, they are being transferred to the tira. That is why we use lakshana. It is easier to say Ganga tire Ghoshaha, everybody will understand it. But lakshanayaha prayoge vivaksha tatparyam asti. There is a reason why we say Gangayam Ghoshaha and not Ganga tire Ghoshaha. Even though it means the same, we do understand it as Ganga tire Ghoshaha. The extreme proximity, it is so close to the Ganga that the attributes of the Ganga are being transferred to that village, are found in that village. Okay. Ataha Gangayam Ghoshaha iti lakshana. Tatra Ganga padasya Ganga pravahaha iti arthaha na apitu Ganga tiram ityarthaha. Sacha arthaha lakshanaya buddhyate. So it is not a direct relation between the Ganga pada and tira padartha. It is an indirect relation. Swa shakya sambandha. Ganga padasya shakyarthaha Ganga pravahaha tat sambadhe tire lakshana. Ataha tiram lakshyam lakshyarthaha tiram ityuchyate. Swa shakya sambandho lakshana. Sa cha dvidha. Lakshana dvividha. Gauni shuddha cha. Gauni lakshana shuddha lakshana iti dvividha bhavati. Gauni namaka swa nirupita sadrishyadhikaranatva sambandhe shakya sambandhyartha pratipadika gauni. So gunat agata gauni. So gauni means that which is based on the guna, that is sadrishya. Swa nirupita sadrishyadhikaranatva sambandhena. So as we saw, there is a sambandha between the shakyartha and the lakshyartha. Saha sambandhaha yadi sadrishyam सादृश्य रूपः संबंधः तर्हि गौणी लक्षणा इत्युच्यते. स्वनिरूपित सादृश्याधिकरणत्व संबंधेन शक्य संबंध्यर्थ प्रतिपादिका गौणी. उदाहरणमपि अत्रैव व्याख्याने अस्ति. गौणी इति लक्ष्यमाण गुण संबंध स्वरूपा. यथा अग्निर्माणवकः इति प्रयोगः. माणवकः नाम बालः, अग्निः, he is fire. That is atyantam tejasvi अथवा अत्यंतं शुद्धः इत्यर्थे अग्निर्माणवकः इति प्रयोगः. तथा हि
लक्ष्यमाणः यः गुणः शुचित्वादिः तत्सम्बन्ध रूप. So here the Agni, when we say Manavakah Agnihi, kaha arthaha? Agni sadrishaha. He is similar to fire in certain attributes. The attribute of being very, the attributes of splendor or shuchitva, that is purity. So evam Agni sadrishyam asti. Manavakah Agni sadrishaha. Atra Agni padam lakshanikam. The word Agni is lakshanika. Okay. So स्वशक्यार्थः कः? अग्निः. Fire is the shakyartha. tat sambandhaha gunaha. Now we are trying to get a sambandha with a guna, an attribute which is related of that shakyartha, such as tejaha अथवा शुचित्वम इत्यादि. अतः ईदृशी लक्षणा गौणी इत्युच्यते. तद अतिरिक्त संबंधेन शक्य संबंध्यर्थ प्रतिपादिका शुद्धा. So other than sadrishya, there is some other sambandha which gives the lakshyartha, that is called shuddha. Yatha gangayam ghoshaha. So tatra ganga padasya pravahaha shakyarthaha, tiram lakshyarthaha. So tiram pravaha sadrisham na. We are not saying the tira is like pravaha. It is associated. There is direct association with the pravaha. Sanyoga sambandhaha asti pravahasya tirasya cha. Ataha yatra sadrishya sambandhena lakshyarthaha buddhyate sa gauni lakshana ityuchyate. Yatra sadrishya atirikta sambandhena tad atirikta sambandhena shakya sambandhyartha pratipadika shuddha. So this is the first kind of division of lakshana. शुद्धा लक्षणा गौणी लक्षणा. यत्र सादृश्य संबंधेन लक्ष्यार्थस्य प्रतीतिः तत्र गौणी लक्षणा. यत्र सादृश्य भिन्नेन संबंधेन लक्ष्यार्थस्य प्रतीतिः सा शुद्धा लक्षणा. प्रकारान्तरेणापि सा द्विविधा. So there is another kind of classification based on a different feature. So tattu agrimavarge pashyamah. Okay. So we will see that in the next class on Lakshana. So we will stop here. Any questions? So Sankshepah, we didn't do much today. Shakya sambandhaha, swashakya sambandhaha lakshana iti lakshanayaha akshanam drashtam sa dvividha. Gauni yata sadrishya sambandhaha vidyate shakyartha lakshyarthayoh sa gauni ityuchyate. Yatha agnihi manavakaha, natu agnau, sorry, agnir manavakaha ityatra agni sadrishaha iti agni sadrishyam sadrishya sambandhena lakshana. अन्य संबंधेन यत्र लक्षणा भवति सा शुद्धा इत्युच्यते. यथा गंगायां घोषः इत्यत्र. शिवन्नत्वा हि नागेशे नानिन्द्या परमा लघुः वैयाकरण सिद्धान्त मंजूषैषा विरच्यते. Thank you. So next class we will have on Monday.